nangtum aphan nangchopha lamthe lapu-an lo. Bihekkoi non Assam delimitation aputhak West Karbi Anglong ta AC Assembly a-seat nangpebapon aputhak nelitum West Karbi Anglong District Congress ahin pen ke nelitum than ta punu thai avelo, choro lo labang ke. Seta laso along nelitum pudunji alamthe lapu henlo je. Jepa Amri LAC abang, laso abang ke border a-problem. Lasi border a-problem abang ke Meghalaya pen Karbi Anglong, mate Assam, laso dispute kaita suduk sudak si do. Nang ta pleng ne judun edelo. Lasi laso abang permanent solution ji aphan bihekkoi nelitum ahin pen choninglo, West Karbi Anglong District Congress ahin pen. Prapjin pen laso border area kedo Karbi non Khasi anak pute dome thakmeji aphan, ingsamjin pen kedoji aphan, Assam government pen Meghalaya government chingkira laso permanent solution kevanji aphan choninglo. Ethelo. Hini alamthe lapu henlo je, non ilitum theklonglo je Karbi Anglong district, West Karbi Anglong district kevan ke Congress si kevansi dolo, district nangpilo, laso aputhak non itum laso ta Congress si kevan pusi itum Congress nangchoro nangpo, melo, district nangpi pusi non LAC ta itum laso ta pusi district wise lasi itum ta kevanlo. Lata lo aro itum Indian Constitution aron ta tengke Article 244A lata itum implement nangpo. Chudamtang LAC, MLA election ahut ta itum asong japulo, ilitum All India AICC meiphu bari pala pulo je Article 244A Karbi Anglong aphanta nangpipo. Jodi sorkar le Assam government hailo pulote, laso implement a-guarantee nangchechaklo. Lasi non kethom alamthe lapu henlo je non ilitum theklonglo. Hemprek nangpi la, ki LA nangpile ilitum ke-solve-ji kali. Non tom sobom kedo rat kesung aputhak electricity a-bill per unit apebat, aningkanvang achiklo jonvang kebat, arat atum ke me chethor kesung thektheklo. Late ta kali, ma petrol punoi, diesel punoi, anpen harat kecho jang punoi, dali do punoi, LPG punoi. LPG punoi, cylinder gas punoi, one other keso. Laso aputhak ta government atum, Assam government pen chenglo central government atum ta laso abang ke langpon hai. Itum theklonglo je, hala Rajasthan ke pharo pho isi cylinder ador. Assam asorkar ta data pharo pho si itum aphan nangpi nangji. Pi pusi nangpi thekthe. Nangpiji kali, ador apisolo. Kata rat aphan apisung. Lasi nelitum pen choningri-lo, lahai okol MLA seat nangpebat le itum ahomesa kejutji kali. Lasi MLA seat ke nangpilo, chorolo, seta hala kenangsot abostu kai, monit kenangsot abostu lahai abostu ador keso ta itum ador pekom nangpo pusi itum West Karbi Anglong District Congress Committee ahin pen nanglitum aphan press meet aphan choningri-lo laso aputhak. Nanglitum ta government aphan ketok keso dak nangpo. Lasi kejutsi nangtum aphan apotlo je aro itum iphrang kosonma eklempon, kosonma dampon itum thekpon nangpo. Seta bihek labang delimitation aputhak. Labang ke MLA AC AC depe pada abang ke isi itum kemelo, lake jata political Congress le bang seta, mo delimitation pulote lata, itum la delimitation ma kelongvekpo. Lasi BJP atum ta ra ali chuen te, ene pulonglelo, ba itum Congress la pulonglo, je delimitation pulote aron ateng pen, itum lasi kelong. Delimitation committee aputhak. ECI pen. ECI, Election Commission. Election Commission pen mo tarik 11 ilitum aphan isi suggestion nangpi aphan. Objection. Objection ba suggestion. Laso aphuthak ilitum aphan nangphalo, lasi laso aphuthak ilitum penang West Karbi Anglong District Congress Committee Office Bearer pen chenglok, Block Congress, Block phli President Secretary, District Mohila President, lapen Youth Congress President Secretary, District atum chingrumpet pen laso aphuthak penang chingvai saipo, laso aphi kosonsi suggestion ba objection pute penang mane chingvai lirpo laso aphuthak, chingvai tangkapo, laso aphi Election Commission aphan alo pedopo. Nanglitum kelang bom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.